Här Minister. Merci, Här President, a merci och fir déi Interpellatioun a merci menge Virriedner. Et bleift net méi vill ze soen. Et ass alles scho gesot ginn, wat ech eigentlech wollt soen. An de Minister Hahn huet och nach eng Kéier drop insistéiert, wat dës Regierung alles mécht, fir e familljefrëndlecht Ëmfeld ze schafen. Also gesinn ech elo net, wou dat Bild vun der Famill, wou dat Bild vum Kannerkréie schlecht soll gemaach ginn hei zu Lëtzebuerg. Mir sti fir Familljefrëndlechkeet, mir sti fir d'Kanner. A virun allem sinn ech frou, datt hei de Mëtten erauskomm ass, datt et soll e perséinleche Choix sinn, e Kand ze kréien oder net, datt ee sech net ënner Drock soll gesat fillen, datt mir och un déi sollen denken, déi Schwieregkeeten hu Kanner ze kréien, déi e Kannerwonsch hunn, an datt e Plädoyer gehale ginn ass fir d'Selbstbestëmmung vun der Fra. Kuerz fir de Santésberäich, mä et ass ugeschwat ginn, déi Leit, déi Schwieregkeeten hunn, fir Kanner ze kréien. Mir hunn e Service am Land, deen huet gëschter 20 Joer gefeiert, deen deene Leit bei zur Säit steet, deen deene Leit hëlleft an hirem Projet parental. An do ass eis och gesot ginn, datt dat, wat de Marc Baum ugeschwat huet mat den Aflëss vun der Ëmwelt op d'Fertilitéit, eng Realitéit ass, iwwert déi mer och eng Kéier musse schwätzen. Nichtsdestotrotz, Merci dann. Ech misst awer dann nach eng kleng Zuel lassginn. Dir wësst, ech si Mathematiker an ech wollt d'Hoffnung op Ungarn e bësse bremsen, well déi neiste Statistike vun hirem Statistikamt weisen, datt si fir 2025 vun 1,65 op 1,31 ënnerwee sinn. Merci.